basi bano mbia magusi neganga yitu buna ndizi TV butambe no gosemia gukomanyia na gokogoke gukomanyia na gogosemia njiri ndio nsira chake amangana yatoto naro ekirenga neganga yitu buna ndizi TV tigangire libana ndenkwalina somurolira sembe abonega okorokunga obolema ase obogima muri obolema sobogima no muri gokogera kira lituko ne chinsa ne biga byarero egere gokogoke gukomanyia na gugosemia iguru ya mang'ana arengete oborema na gukwandira emegano emekemeke iguru y'abantu baminto abare no borema omwancho murigeria inyoranga na watonya rotera social media pages chito Ndizi TV se Facebook yito ere Ndizi TV News Digital nabo igo YouTube Ndizi TV News nabo igo Twitter @Ndizi TV News enamba yesimi enoti sana ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye enoti sana ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye tigan kwaligani mabono nguseke ndo kiao ngusa egeteni kiao egonye neso basati yao ayebono ikaransa gabu atonga eliso nogotogo cha Ndizi TV kiagera enero obwansu bwomugusi buna botambe chinsemo chito isato chikoba umugenito ekerato kwanirie kiagera erebono ntumu manyete twalengenere echuma yaeta ekerato kwanirie tole tomugano osokoro tokora kuru mugano osokoro tochake engambo yeli tukulia rero mwancho murigeria twakwana no mugento bata studio igoro yobokoreri bwe serikali gochesa abantu bari no bolema na kibako babakonyora nchira kibagwetera banyara ko bagokonyeka kurwa ase serikali na bimbe binde biri bikubwatara na serikali koranga mangana y'abantu bari no bolema akorirwe ase nchira ebwenerete kagera tokamusabanga naende sinjata akolete airane tonyara ko batogokora kera mu buli mubwate isikogabo na mange tigabono mweri baga atokwanie atonyulia marieta nyuma yayo ndeto mugano sokoro bas togenderere ndugu sekwarumbie bia mano bia kageto morigere naro korigere litangani nabogo tonyulia marieta na gali sikwaru motegereri no murigereria Ndizi TV njenkoro kwa Isaac Rogito ndomo officer disability Kisii County na nino wakoreri bwito bole Kisii yes. Karibu sana Ndizi TV na nda asante sengencho wanchakwira na gochaga iga egere tukurire amangana twabwate echumeria bano mwancho murigeria tigankoe omugano sokoro tugukora kura so mugano sokoro tuira nego cha sembeo totereke engambo yaito omugano sokoro yane buna botambe sokoro yane no yamobyeka abika bokenyo na goteringa kiyemo agachakara buri magukoro ngaye bone meganeye buna kwa kina tubwati migano uratebya abana aba bono bonenga kiyemo nande sokoro katwarure kwira cyomberoche toira nirenka tokuna kuragira magukoro gocha ogwikaransa sokoro koranga na bwati ndira kwanga magukoro na bwati ngana gontebyara onchokorigere nyogokoro nari ningana oncho kankorigere magukoro yale kondo kengitiembe mauya kanyangoka kirongozi gon kiongozi onde bien ngitiembe toko bangitiembe onye toko ligichinchira toko kina senchira erabe gokonya kobono ninda yatengo somie omanyege korogiito akambolia koigure manga magena marabu kumoteya manga nko yigunde koigure nga magena nali manga agukwana kumoteya maokore kinde rurantebi maokora gantebia muisha tegerera takobo monto nkunyu nande unokora sokoro yago toro sindagera gaiga tinta geti moche koleta abakungu bago chakaba bangiti na inwe mwigero bongiti gantebia abaise kemba arenge batato bachiete gotunda mabere narare gotundwa gakieri enkoro mwancho murigereria ababuna amabuta yoko yekendagera taira roto bwate chibuluban na binto binde abaise kaba mafuta ya mabera yaga tundirwe naenda mafuta naro pakale gwe yakwa ngakoba ikarasteli na igoro abwa semanga bakona gotunda mabera abo mungino yomo gacha kangina kagotu kabisa
hako batei baiseke bane ngebi kutabike iganti by'omorondo baiseke baria bagochia maseko ondo komenta okumuramirania pingine bigotu kuna gusabirira amavuta y'abantu kobolihiye baiseke bane nainu gose mogote bogotungo kura bole baba nainte gose nakabeire nyaruka iga nakabeire nyaruka buna mole taibono chimboto chianyirire obosi bwanyaririre iye nainu mogote kobuna mwandi n'amavuta igenamu unakwana nga igenamu mwancho muligereria kolengana na magukoro ligena ria baiseke bali baikaraste igoro likuba mumeka kona ria mumeka bagosira ego bantu mbamanyanga ibachia nyuma ya matuka atatu oyo chieto kubarora akanyora babire bikondo basi bono bakaobogwa na kurusana nigwa kurwase mwanya bantu bandi kuruelio amagena amanga akaba amagena abwate ebikone emanga eito esikuyara nero etwete esikobuno mogusi kobuno gokina toba monto onkunyu no mugano magokoro sikweya Paulina muramo ngina bwabika mungino nyaliki ogante biringa tataga kwa gatigo bolere mbwalire nebikombe mbiremesa bas yonsi yago chakwetera Ndizi TV obwansu bwomogusi inyoranga nabo gotonyera social media pages chito Facebook ito Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News nabo igo ase internet ya Twitter @Ndizi TV News namba yesimi enoti AM kianda ibere enoti AM kianda ibere isato inye enoti isano yale byao tonyara ko batokora buna okugani kwao kuri ngana somo genito endu karibu na Ndizi TV mbiyamano ewe nka yengwa ndinga bebuli ba nyokoro na baisokoro mwati kanete mapemo kande skuru wala ngakaotenga one ndo koroko ndo bekesilo te Ndizi TV no ante tentegere kabisa kiagera ngakete buono irange ne manga ga mange ino nkora ndianga bwa wana mangana ina igure karibu sana tu watenga ambe wiki eria wala tukagamba ngana kia bantu tu bakonyora bokaliri kurwa serikali wala tokera mangana make Yes. tugatigera yande nchira ngirete tu atigirete asengana tutakwanirete mono nekana ya cash transfer yes kiso tu alenge bwango nona mangana ya educational assistance ngirete ngana kwa kunete kwa kunete igoro yes ntake tuchakire gabu rano bwatiri bagalisa ine nabo kwa service chinyike kabisa chiria serikali ekorwa nana kia bantu bago chinyora asante bono moralia tu nande yalinganeria cash transfer ndi kwandrere kiara ewiki etwacha kachumatate ye abantu aba bagotu n'abalema bune chintakana mbaso yatagwakanwa kibese kiabo cy'umutinyu yokoro ku July August September na October engenjo yaye kiarabeire patanya kulia ebese kurukwa cash transfer nebese kurwa serikali enene ewodi ekoenda na okonyo komenta okonya asumuntu ogotire use asumuntu le no bolema atari ko inyara pigo sasa abana batigiru bali chitakana bono number 1 ese program yeto ya cash transfer ya persons with severe disability ndege to libwate lingani elibia usini kiando to bwa severe obolema bolibo bogera to montare nse pi ata ikwenyara pi yani ale inyichendale ligata yale ligata bali kunyara disability nero omoralia ti disability chirebi wango awa wono mnaye ole malete iga na bokuru wali square wose nkebiri wose nyamira wachire town kwa chire kuri Yesu kali yaga exactly no ole nengurunke lakini omolema runaro otaruari bunane kiruna baro bone eserikali gatese ngencho kibese kitaisa ini omorali tgira chakira na hapo na ende muna kibese kibonya gotoka kolende janya gotoka chigendera gotoka mwende wao da serikali yanya kwaere serikali igo twara chinke lakini yanya kwaere nenda yare iru serikali kwaere ngo yachireka bono
bakateba tete uchaka n'abantu bali na abalema buli severe disability yani kuri bali ligata bakweni kubakwano rubakole rw'ikireyo one omoreri yori nero gwaka no kibese kiri omoreri yori nero bakorokese gesonga caregiver bana abantu nero omorendi bana omorendi abande bakorado bakoroke caretaker tari caretaker no muri umuntu kuri n'kinyo kagarisi kiri mwagati cyo komboa twa mwaka nerente oyo no omoreri umuteneri bw'umure mabu utari kunyara ukora bindera bwika none kibese itakwenda cy'umurari tamati kwaza osenchiro tari kumanyiga kweli ubale mamboro nagotebi none kigusibo kubura bona cerebral palsy ubale mamboro yani ubongo butayo maguratayo magukotayo so bona serikali kalete bese ikikuri ukiri ubere kero umutie bona bari konyerukira umutie kino nyawo bekira ni wemetinye bere 3 paketi cyakera limo unabona cyabekera ni wemetinye 4 bagwa kanu 8000 elindo moreri yori dibaga kwenda gushughulika bote rekonda mono ayebo mulemavu uri aike komokonya tatweru amusibelie ibintu abande bagenderere kurwa samagendera bacenjire byasara batwalire tugo batwalire ngombe batwalire mburi bagakira abana babagurire bikiyanga babagurire mito bayibisiribuya maruira ke nande ndomana balema bale sevia bali kukuraisi abantu baro bali malete by the way okugana kagona aruo ulitari kuruo ingoro muranda baibuli manda tenga haki atari gokuga nkonyeke ulino wale ibonere serikali yaroche kalete program eyu ku 2016 bali gete by the way tuaganyire bamente bakona bataya comment bali lakini we are hoping serikali yasoete negole bisiri ebilinde bali bande bali gatuga nabaroba metwa ini ya cash transfer na indinero tubwate inero boni kurana mutinyo abantu bemukirora batera kitarali kibese yaya bali gitwe miyaki bagora bakuri efekta bona nta kwanire mono ga we kyagera nona maburi nkonyora noni geiga okonyora bakuburi nganche nindikirie nindi ogariko according to them no konyore card konyora omonto mbwekaine gosoko biekaine ase ngincho gotamanya jone gabone gapoka igoronya miraga nari ngotari taoni garia nganyoro omonto yo monkorangire gochie side gatwalenge nabasani bane nganchungo mokonyo yo mino lega toko chikoiko tokonyora nga abwate card ya disability atange card ene rombwate lakini nda yewe ATM ya besa bono egatobera chinga kingo kumweresa ngaki eke wango nkero yoko ego chibesa naende kurwe serikali ya kaligiti ke wange ekyo andete akora tira birika bando ndatora era kapisa ngabono iga kegara mbale babwate card ya stomutie nyoria card ekishari tiko yachete tigambo kengareki ngende bengine wichi bashatanga asire rinchiroro ndatora ribago era kapisa nga monto ki tokata se songo eligible konyore beseye egera twakani ogotwomana no gwichorera nas chibengi kutabwatie sababu nabara umurari bono ebese igere ngito umuntu igete kurikwa emyaka ya 2010 baka 2016 umuntu yo kurikwa yatari kurikuna nale marete okurikwa so kuri kibese kigorukwa cash transfer wamaye gutwale card kurukwa inua jamii bono inua jamii nere card bone kumukora obe member ya yani umuntu beneficiary ye program yo kuri kibese tugwate card ya rokabere card nero ya disability kilo mondago twaro engeke bandi ekemanyereri nga nole marete unabona national ID yana bayo kolega simne kitambulisho ino to ko register bisi to no era no genda ko register eliye gasi yayo murali ni ngao ige yodi namangana yebyasara no bonje no kukumanyikania no male mabule indoko enjoy the services lakini ende inua jamii igo ikokole ru target yani we calling all woman no gwenerete gwetire no mutakole no ale malete ke wangu kribategete obutaka bwa omborobi abami no mbarabi bache bakakabwa kwibicha ba role environment so nyombomete ema no ene machine nere okubekera max kana achina maswali nara ali about 100 nyomba kiomete ngo kiotmeka chiko kiotmeka getanda kiobwa no wale chombe no watengo abana mbali what muri nara ukubere scorecard abairwa kusabata tubairwa kulingana na kesa serikali yego lakini tete ngomani no moralia bali muri kira disability tago tuomaniri ngani eliamo na kulikibese uiko twale card ya rokabere usokwa utwale card kurukwa inua jamii
na inua jamii yekurwe guramo ne benki ono twale benki ya KCB Equity Cooperative National Bank na women finance na women finance ekaro obwate inua jamii card kuruisi bale what ibona benge ATM nere bakoro KTM nere boni ATM nere ukwene bokwali chibese kare serikali atebiri achigurire tali uguchirikira litugo wike serikali chibeke imeko batayibona mogende enda moyi moyi nane ndiko bataya matuke serikali ikurwa na mange abagaka nabale mabutagunya gutuma nesebeki mwichorera noro asifu chibese netukiri mu kigurwe kurukia tangazo na wana mandi ichikwenda 21 days chiwikisato chama kusie kukuliewa nane kurwa una wochibwata wana banda bange bakona cyatangazo we mukali tukulitanga ni we mukobonzi abandi bakabali bari walete njyo tawe rari bagoganye ebuto kake umanya kugenda ibone inere kurukuinua jamii inere kurukuinua jamii ngaite nanye gwatira in fact challenge nere gocha yabaga igase gwate begoro yoko ruoko ngocha bali basieka ndate bono eresero konyo muka kanale gali gusomwe nale gali agusomole maru nale gali utachete kuoya amatukaya 21 maybe ibintu ketebikagira takoraki taenda chibese chingwandira kabere chikobere account yayo ose chikwira na rogoro nande gwachiko chibwati ya fresh njiri koirana echikwirana baada ya miezi 6 ikono wachire account yayo echikobere account yao igen amatuka 21 igento kego konya igo chikoretu ikasuri omo agent yori webengi yago change na gesona okay maybe asetundu bali gosase dio asese chifuga lakini nyuma ya matukaya ebese liyo kwenye bwati pakebengi bana pakebengi nyoe kore Kenya Commercial Bank gogo chabone Kenya Commercial Bank bakoere chibeso yebona through the account okay kagetenga umuhanchu muligere wikira bugwa konyekire mono sana igoro ya inua jamii kagera musarugito yarabeire ngana enkongo monda ko ando egwe kadi rero kora ronande ngora atara ndicho chitu chia disability nyamira na kisi kwanyorango mugakonde in fact yo mugaka abande bari emotional monda go chaga kasanga ne chibesa cha nacha ko ikuruga no chirema chibesa cha no chirema e kadi yeye kimbwate kadi ye ngachibesa now ine ngana twabwate ya cash transfer tuatire nane ndo maina beseri tokuriera muntu unless nae kwalige tukarusiwe bya igomo besata yura yerie te goja na tuona ene tumike ATM yao unless nintu mbeke byara bya I think dalige tie byara on monta ne beseri no monta no yanko yao ta kwiri oyo ulige tume ore komo konyo nero ra kuriere chibese musibati mino na chiabo anje boire ta ukuriera unless uruse tiwe byara akuriere chibe ekiki are tire nkwanende nanyoreta abantu bakorera nyamira garigingo na gwetaiga kanyorango mwana nare asegete omonto orige tunganero kumuriera igako nduri chibese tegekeri mwana oyo ono yachunguzirwe yamanyiru neke mate gocha mwana tega benefit na bese ekyo tekonyora bakorere bwa bese ekyo ono yekirase tutagete go change usubata tego change omonto monga akorege ndokiege atenere oli omanyire gwa kambaro akorire ki ochire go sarenda rights yechi gocheso monto mongao achiko tenero mwana oyo na kito konya abantu because ni matenga takobomo gose babere mbali bago chande kenchere kabire abange na abango morali bago to chanda chikesi turali reported ne kinyinge chire okonyora umuntu liringi nata nyina arengo tabwate kibande usitarengange agatebi anti yo mwana oyo nchuntenere use yanko yo mwana oyo nchuntenere use na yemu mulo mwabo lakini bono umuruyu mwabatanjiti mwana utameti nere bono chibese china wachiko sokara kinyo umuntu oyo bige tume ochi akera macho tamirare nono komayeka nanchi ali tergo teba abantu bono muna bali keski abo nkeliga komu Wilberforce no go chobisi report na chibese chumwana onkoliye guchire buitu baligete noyo lakini obeira bono chitoba uti takali go ikibese nyomba maybe akorebi usiga ko igenda lyerewe Vika. Elinde to change. No change ne ewo change negento ketali kuiragika. Negento kie click ye button. Ogote bali Wilberforce obeire bono mokomuta akonya mwana oyo. To initiate change. E change iri yabo. Enero tegetimanga na mange. Is it that simple? It is simple. Na atalete kebande mbaro bakwanga. No, rega nga muno igire case nari ko handle nanyo lete obisi nyamira gari ngabwangire tata gitikorolekana tata ndire bono bwangire go sarenda. Oyi motigane
Nju obisi ali sinyamira obisi nero ali no nyuma etese asaya obisi yabana inchuga ali ne complaint yeyu ekere abere proven igo nane kene nchikaliko soka boigo ne button Wilberforce. Wow. Sa click of a button. Twara chenjiri amobere iga teriko iragika. Umwancho muligereria inyora ngeye korokwa Ndizi TV obwansi bumugusi omurira sembeo okorokwa obolema ase obogima tole no mobisa Isaac Rogito igakorwa ofisi ya abantu mintwari no bolema ya Kisii County ogotwerera make mobisa Isaac Rogito inyora ngana bagotonyora gwetera social media pages chito Ndizi TV News Digital nero Facebook nabo Ndizi TV News nero YouTube nabo Twitter @Ndizi TV News enamba yesi mi enoti isano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye enoti isano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye oto ibirengera libyao egerna intwe tonyarakoba tokoa obokoleri bolia obwenderete omwanchwa omoligereria inyora tole no mobisa Isaac Rogito ase studio nereto nderete gusanga komo asingincho yebiriga bono omobisa Isaac. Yes sir. Ngenda twakwanire esobotambe n'obogare amangana a cash transfer ko ntaraswa kuruororo nalega ali okobolinga ngonyarikanire nge family yo kenyene kwanyora bakorireki kuburukana kwa beire kwanyora omwana oyo ogosomole maruoyo ngina onganyire nere go chisobo lakini omonto olige tuga ali okolichi besa nise gosengino onganyire nero oligetwe okolichi besa bono iso okoreteki engaki yechi besa akobokariria obokera taigwetera no nyembuoye anda nyamira olichi besa okobera gojikerito lakini omwana no akareteki no aregaiga kwanera ngeyero umorali ndete ngota ikwaza chibesa chikuli unechiri bubere kero umuti ogwa ke serikali ngotebere chibesa mwoka nemetinyi tato gosene ebere gosene ne kare chianyo uruchiacha neri busiteli bunana na bogwa kele bunana bona neri bunane gebe so kwa ndebe ngie kwa neri bunane dige to manye besa ATM abantu bakobero royese agent na mwanya abantu na eno mugaka na eno mulema maybe to kama yeti kubara manya boli ne 1008 kwewa agali sikali gakoli ke 1008 toka twale chikesi umonda akwenda agali bali 1008 oye bwa 6000 15 mo agent yo mona chirigende 2000 mugaka atakole digende atayawe akora manuti ya maise iri bo mugaka ire na bwa chibe so kwa gune chi 1000 akimetinyene times chiribule chiribunye ibere number 2 na kwabora abantu bakonya gwate chishu chinyinge se family domestic omuntu ligetu noyo gwato umwana bono taliere ungendereta kumulera bono inero badi ko initiative inde ko change management okay bono change management no go change omuteneniliori no mutenenili oswabo ndio kaigo e challenge ko boro no ege karebi e click of a button umurali ekere go chakote adi ka umuntu omungaso ekoli chibese nabo konyora matuka chire make edile inkobero lakini go change ko Wilberforce ko enda susana ne click ye button okoroseli card bono ebiara birusi bwo tsoba kumulira chibese no challenge ya kora ekobero bono the best way yo go soti ngana tali yo change omutenere ni ngana koba korosibwa ingana tigerosibwa abantu mbarutanana igoro yokorera omulema tigabateme korosi ubya na yikwirwe bese etiringiye keronyirie totari wikerio omuni ebese yo omulema abulba kabo motomu omuya kabo motomu koirania koboko koirania bese na yikwikari ndo mugwato mumuntu no momenyetine oretire chiri bunane kakimbo bekiboro rusi 500 fair nera chiera 500 fair na asante eriera ranch Bwanta tugwaterreigo omwancho murigeria inyora ngeye Ndizi TV obwansi bomugusi murira sembe kurukunga walema asobogima tole no mobisa Isaac Rogito Nyang'au ogokora na office ya National Council for Persons with Disabilities buna omobisa we county to ya Kisii tokanda se studio so lio mutimo kishida kankeiga tole na sembeo togenderere studio Ndizi TV obwansu bomugusi Maya de chibesa ngoro kuchira mareta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use.
obujo mutakeire skuru chegwiru you know abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiribuga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa ko genda sesimi yao yakoboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account ndizi okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge nekius egosoriye yukwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro na nigo otagete guchigora gikakiange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo agokereirie sabari entambe na guguchiretera goikagesieri na munwa iga toko ni Mitumba Bells whereby toko ni chianga chia bana chia banta banene chirongi chi t-shirt chi blouse chi mixed dress tuko na blankets tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada. Mutarere imeyumu chukisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room 35 ekeroko genda daraja 2 njeni hanje tokora to musigo koruga igase Mama Tefi ase ngenje mesigo yaye eregile 1 na ndere miya emesigo ere mesafi Kutuma tole mesigo na yango chi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tubwate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngochari ale customer titisha tingo toare toabeke wiki ngima akesi mibono obeke oda yao ase namba enotisano na ibere isano na ibere enotisano no iseto eye moisano nemo enotisano gose enotisano na ibere isano na ibere isano na ibere inye isano na iseto isano gose enotisano na ibere isano nemo kianda ibere isano nemo kianda enoti Tefi Mitumba Bells enyorere chianga cha mitumba asige kakiange Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cho gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika chuko belia mache DVD players chi machine chuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Na boko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eye moisano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eye mo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Bas bano mwanchwa omurigereria inyorangeye kwa Ndizi TV obwansu bw'omugusi omururira sembeo okorokwa obolema ase obogima iganga yitu buna butambe buna Ndizi TV maboigo gonde no mobisa Isaac Rogito no mobisa bwobolema gosto mobisa ability ase a county ya Kisii office ya National Council for Persons with Disabilities nere tobwate ase studio ogotwerera make aria eserikali gokorago chi ase birema muna wigwete ngaketenge nseme ntanga nigo twayekoreire ase ngana ya kesa tebanga libagalio gozaka ngusana no onya abaibuli mubwato omwana oromolemaru onye senka omonto tokira oromolemaru kena yo tokataka ba mwana etoke muga kondo rwale stroke agachakali ki bagasakoria bese
ngagete kware ko kwanire ngana yo bwegenwa no bwanchani ngagete nganira ga yana mangana yonsi no bwanchani no bwegene onye nchina murugione tukabwate mchando yeito ikiro mwana oyo kera tingo batimanye sengina akoreteki asengina aberete no mwana oyo onyo mongina kwarurenka wantigiro mwana ogwanchani boli obwate gochaso mwana o ahita akorera makosane ogwanchani konyo mwana oyo gose konye omulema rwoyo nande tikatoteme gutwara ogwanchani no baga chebono lingana libakali oge in fact bono liroka amabebe omaeteni memono kobwa amabira amabebe na amabira mwana oli amabebe yes nekere kwaga chebeseri na cash transfer ngagete ngalero twaye kwaneire for tekange 20 yeto kwande ngana cash transfer na akino no taikoigwa lero igure tosukiango gochia service inde uratake to kwanire service nero bone korukwa amangana ya masomo nande nganjire njako taka liebesa gosiri bagali emeremu aikora mu amasomo mwana uli mwana tari go chikonyora bibarua binde kaiga chachigo ege barua bagwenere nyore baroro bagonya mbaro batanyare kwa ende school yabasomi gwa mangana vocational yani emeremu ya maboko ubundi bukapenta ukomina chitukia ya mundu tayore useless no manyete no manya nyasaye nabatongete abantu nebintu aho agatonga encho agatonga naki esano none nyangao iganje atumeke encho nesa isiencho unenga naboire troje maya gutumeka nensanoko noje ensanoko mnekangana asencho kuna ochora tori gusaba minona gotete umugano uyu ugancho una nensanokera letre okay inorongo chakoleta ai ntoka no debe kesilo tepundizi tv remote yoga cha bedroom abana amba chenchi yani mondo tayo ore useless omonte gentonkera arakore nyo eta kwabusa na bagusibi nyo eta gusona na bakorabia nyo omonto naro no eno kobogori ibintu ebirito iga konyara tigo monta aberi cognize aso mulimo yakoreki yasamo iribaga so ndo bwato mulimo ko rukwe school school to bwate school ebiwango aho nyore wo konyara wakanira umwana we school fees una bali bando wakanira bakanira mwana oyo ole no bale matali umwana gweza rekali no mwana ubuna bali bando bakalende iro renga ne ngatali mwana gwa serikali uno ndata abantu bayigubuye kiagera na achira asegete I'm sorry tunakubuna ko kati short nakubutora na achira ase family kete nkonyorango muiseke abaisike bale nkeyo oyomo orende tokoroka kawaida ngere mbiare ole form 4 no yondo ole special school nere okwenda form 4 ngabakatinga kiyo matemu na akanirwa ya form 4 chibasa cyangwa cya matemu ngabono bakarati go ngakara bera igo nyale bara akora matemu ayo manya ko karaki ayo manya kwa henda umanya tuchikoligienchera igwa tuchikoligienchera no yankuru asomo MP bono ndero renga mwana otai mwana wa serikali no mwana no ibo mokungu no musacha una bali bande barabo mokungu no musacha igo amina yani manya umwana oyo number 1 umwana wakurusiale umwana oyo kubangite na bagoko ikiara mbaro babwata maiso na maboko na magoro lakini baraba chinkondi kondi bagoroka ni chinkondi cyo barabo chandegeka lakini umwana aro utari no koboko lakini uralika ogokonye ikigitanga so ndege tomena enjero okole ndo umwana uri ogwakanire fees ole biya noyo ndo gwatoborema nere noyo gotari bwe serikali mulende mwagache musomye tako mubisa abantu abanga bagojari biri bafuzi obizwanya bakana bone serikali tiri gotokonya mubuli nkime kwatete serikali okonya bore nimbwatu umwana nimbwata abana batate school umwana oyo ndebono nasinyuko komoire school na abona ki nkyo tanga tebera kwara abeki uri school abandi basinyiru no uri buya gwasinyiru kumubeke school eko ba the opposite odile kubeka bali bande bakuinyara ora atigo yonde oyo ndo tari kuinyara kiara ne kunyara kwa ni school mubeke school my brother mubeke school my sister that is the best thing uramo aso mabwa na kwa lakini ndi school serikali ne bwa to konya koke ena ode kale serikali tianya ko yanya ko era ye ko lemirwa ke muna bono ko lemiru korabo chibesa njikora nchi cha bwangu nchi cha bwangu muna bono tata ko 2021 coronel no ma chibesa chimbono chiaje
igo no kolemeru kwabete chiere tiaro ko era koroko kwera eri bono chikolema igalende banya kubanga chiate chikereka ndobwate bintu bikuru na scholarships ndoga twalire Wilberforce no manyede ibintu bikuru ku bursaries ngwa lakini bono ko bursary chiaruo ngwa chietera igoro ake last bursary chiaruo wane ndo tubwate wane ikuru ku scholarship nechi scholarship chini bigwango number 1 na otaraska kurugabo ntake tobe kana tobe yange bursary njaruo kiaga so that muntai tukana ndogo chabatanga wane bursary nata ko rangendo kieke na cha kubwati ni mateka ko kwana yore scholarship Isaac ngo chikichiro twara machika ye kere scholarship yegocha na chinyinge tokora rice ko gari ebigwango mbiro robia max umwana akora gento kieke lakini bursary nkagite yale komo chikoba tote asike songo almost general okonyoranga no bwate right asilonga asio tabwati okwenyara anyore serikali ya ire ya eteiriga kwanyoreraga bursary gwasuke iri omwaka oyo mo gose tamwe yemo so chi bursary twanyora nabo abande mbaro babige tokoboko chi ward njibige tokoboko chi bursary constituency CDF yosina kwanyoruka ose national constituency development fund ya be kunero nebo women ngaf women the national government affirmative action fund nebwate chibesa chikoende bono tokanyora abana baitu tutegete etoko rero mwe tana ngo gwakanire bursary next year tingwakanira na okonye in fact na ina rara bire challenge matukande mwaka olimba ngete bono kibotara ngero mwaka oyo barakwa usigono no etutakwa inde kiera gwate ni school tukagochakia tukagutigira nchira etogocha tonyora umwana one next year very desperate toko drop twendere ko ulia toya ulia which is good lakini now it's not the best idea yani gente kia pina nyu twa kuna ma form 1 toke na yaba ngo twa ko oli mpaka form 4 bon na ndo ndabwa 3 university bon right twa so asamangana ye full scholarship na nende ko jiatora bia ndobwa the scholarship entangani ya albinism abantu bali baito balwato bali mabwes bwengozi albinism abasota bali mwanya tukubara amarisko na wacha babaruka abantu bali abana bali bakoleta form 4 nkoye kubale scholarship albinism abana bali university nkoye kubale scholarship ere scholarship yeyu eminenti awakaniru umwaka no umwaka onde lakini nko nya apply ali kilo mwaka wikale the report fee structure ni fee statement koro ki changes university asa albinism na there koruwa secondary na gotira eronere different yake ndobwa the scholarship ende ekorokwa mna faulu faulu ne edisa okumogo apply nero ye secondary kuru form 1 paka form 4 ndobwate yagata de kurukuwezesha iliboni ira saba ibuli bale malete abana batale malete ibone toko enda na abana betete umumuro yo muntu mwisiko yo mukire county babere na ande ndobwate de kurukumna igende kurukumna KPC no ni mutaraska kurugabwo mabona rega abantu bagocha baboli skogalia nkonyalekanire kwanyora abana babira asenkeyemo babwatobolema nande gose moiboli otabuga ati bano tebo tukwanire buna bono tukwanire faulu fulote kwira abana batano taliba twate bawezesha ekwira abana babire kire county omwisekeno mumura maboli tokoboli gwiskogalia akoleta amabiri none chio bischeno ngagete nanyore kwanyolero bisiao galia nkonyora omubuli yoyo otale malete ole malete abana baye mbale maleti nyasama mukonyira gwata abana bira abangaini mumura no mwiseke bakolire bonsi nane bono form 1 bakoraki bagoche osaba magakora mwakoria no nda akora mwakoyo nenyarekane abana bairu babire kuru enkeye reali tari mono igobono tete otana abantu bande mbagolete ande wana se balance ngoro kiningire nyombe ya mokingira mabagabiruka accounting maso mbie nyombe mo kinago somelio yo moga Wilberforce tingo ena so mi nando yo ndase ebe bono balance neboro ande gona na kugusu irio musiko bwa babere na gotikiro yo oyo enaboli deliberately kare gora linto akwana ngmanta yo serikali asana roko nyarume boli aetu goseno omwakoria omwana yakairwa gosa abana bakolire babere no matanto abanta nya tole malete abana baito chindwembe konyara bonsi bagweta konyara mu ibuli oyo abana baye babere bakolire
baetire ese ngencha yetu omwaka oria na ndo omwaka oyo koraki ocha kuoye gose baetire bonsi gakoe gwo yomo kwanyoro gutarasiko gari nga echiane chi omwana yomo bariete bakango yomo ngata mangana ikwa en county lakini aburi liberate bari gocha ba igwa abantu baito bari kocha babwata binte igwa ngona goisaneka ni mwera sana gotebiri na gakia Wilberforce na kuirero yomo tigangirire jensi ntamwina oyo yomo iga kangu iga amigani bonsi munera tomosomere tutige jensi te kuwena ga kinu taka ko balance te koba ya tukunega tukune na moino na kuwena okay taendelea bon na njero rongo tebi ya KPC elie korukomna inuka scholarship so abarigeri bwata iga faulu wezesha inuka chini ngato ikire inuka number 3 aha na mbetangania yango elie albinism pata faulu twaenda wezesha bona namba 4 twikire korukwinu inuka twaire in partnership tokonywe funding ekorwa se KPC Kenya pipeline bona nere ko twachibesha nere igwa kana kiregento maite ekichinde ndirwa kana kiregento by the way Wilberforce eye igwa kana korwe uniform kiregento bonera na magatei bali bande bonongonye ko bwate wezesha manyange uniform yero igoro yawo wezesha eli wakane fisio yoka faulu wakane fisio yoka albinism program wakane yoka lakini inuka ekene ni inuka kere ko imukia ya wakane na wakagento ke pake bikoro to pake sabuni kiregento mali ese esku shopping itainga shopping na weke sabuni mu manjo moligeria na botokora etikati yakini watengane ebiribie skuru uniform. Yes. Yani noche bintu bire quantified ese na fees. Ase fees structure. Yes. Shopping yebata yatena welero mwana webintu. Lakini uniform bawata wakanere school. Na nero nere chibes. Akitwa andrete gotonyaria. Tonyari. KCB nero na bata biri nero lakini nanende tomanyiga. Na bono iga. Problems to bwat. Ndike tima ndio ikoranya kugonya boje TV na ndo soko motoka. Debi abantu baito. Can you imagine? Bantu baito mbara apply. No gosieke program next Friday na ndogosieka. Lakini bantu baito mbara apply. Lakini isikoga baonya wa serikali haitujui haitukumbuki. Iwakumbukeje inchwango mu apply school fees as full scholarship no mwana wada max 250 go chigortomo so ye program next Friday ebintu byasbi bitagere nayo. Na kirusha mwana. Yabe kango chikiro. Omwancho moligereria mwatengokora tochindo chegari bangere gecharanga twesire gokora twetire kaibere chio kaiga omwancho moligera nigweto muchando tubwate karo musarenge wiki ria gateba ngano ne byombe byoka apaka kabarachi constituency kisiengima chitabwati kiombe na ndibone guti scholarship chiachire gabwo mwana KCB ngo sie kabare ngamonta yokorere gendo kieke werikirie ametie nyebere koera onore bagocha nganje Wilberforce genda gakio chondangiri go chaga Lindizi TV ngichenkwano na tigwisko ngichenkwano no mwana na eta mate lakini ngatigwisko mbago chanka go koligeri mwana aiza ngete ngando ikwanda ngo chikoligi mwana nganchu apply message toko batumira bari tumanyiti bari toko nyara bari bachiromi. Thank you bono gaki omwanchwa omurigereria mwanya getinge imuka genda chiobisi gari chito cha National Council ohegwe direction ohegwe obumanyinga nga yogwetera scholarship kia korete gendo kieke ekobwenerete na neriyira available goche sore tocha kolera ekero kwanyarire ko bagokonyorwa igona intwe ntubwate ensemo togokora muno mwabisa teba mwana yo serikali mwana yo Wilberforce mwana yo Ndizi TV omwana nonye kotata batanga no ibwa serikali gosino yo KCB kala bakoretere chibesa goika no bwate ensemo gokora yokoenda okore gendo kieke o apply yokoenda olikibwe omanyunga no koreteki no bwato kugani oko nande banyayiga tali haibe koganetie na bangi bakarete gendo kieke baganetie obe tocha tonero umwana obwata max osemi 260 oirirwe oyo obwate 370 okorete gendo kieke otigirwe na kibono gocha kolera abo se kiagera ntware ko mbare ko baba maraika bacha gokora gendo kieke komanya tokianirie gasi na inu mugona gotorete megano nga Wilberforce inchoma tuno bwato moroberi gari na bacha bategoro gito uno bwato moroberi gari ncheta tego chanda kura kabisa gari tinyole tibinto tamasasi kabisa inchwango ndete bono mobisa ndete bono kore ngokora ndete bono kore iga kwanda ningana yawo yo mweria as of course engana yane omwere tinkwe bagatana nyasaye no mutongi
agatonga kire gintu ese ngincho ya ene muroberi yoe bawa ese gesongo the world is beautiful because of dynamics umuntu ndo mwenge oyo ndo motambe oyo ndo morabu oyo ndo mwamuti oyo ndo monyero oyo ndo monetu nere kogere ese yaba beautiful tema boring na intubona ese language iri ya disability togote nyasaye wanjire disability eba ku beautify the world enjire litole it is beauty ranya sai ekaro muzonga akarokira mu Africa kondo ta mate this is beauty of God na black never na white never nyore bibigo sahara geri ebinde bigo tigara so ne bwangu wanya sai ta kuna wonja na njuru wori na kali Nairobi nchuko kwa fair to enda chugusabira please namba yo mweli ntwancha kuna kuruta chibese chito vyovyo mtaani town gasa abantu batu barwete Tanzania kwanza ini chenkolete gao ya kwanire kabisa ini chenkolete ga ototengia serikali yao para ale kuneire takona wate serikali kwa Rusio ino baete gasa okay maruta kwa era Wilberforce no ale bantu bako nyumba kwa lati mbara oroche na igole duka moja tingo chenje biashara exactly bono bwana toraweka Ndizi TV mo ligereria ndogo kolibia